long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tini IPFT yakarwi Tipra Motha bana romnai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT yakarwi tini Tipra Motha bana romnai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. To media ni phainai chini takhuk songno. Tini chwng o jaga kuthum laikha, kaisa joining sobha ni bagwi Pochim Manikya Dewan ni VC ni under o Dewan Para o. Oro o IPFT yakarwi tini eight families ni 21 voters tini chini Tipra Motha party o join riphaikha. Borokno chwng khabai khukbai khaiwi tongthokma bai khe borokno chwng lamsogo. Chini o thansa ni mari o Bubagrani twidulmung bai o chini thansa ni mari chini Tipra Motha party teibo kwrak wngnai, bwskango chini manthaini bagwi chwng teibo khorang kuchuk khe tisanai. Aboni bagwi borok chwngno tini logi riphaimani bagwi belai kheno hambai yapharo. Hwnkhe o jagao chini logi tongo, borokno lamsok thani chini logi tongo TWF ni central ni GS, chini Madam Energy Devi Tripura tongo, Block President Tipra Motha Party ni borom gwnang Mama Hironmoy Tripura, oroni VC ni chairman, chini borom gwnang, chini borom gwnang chairman tongo o jaga, Da Bhupesh Debbarma. Hwnkhe omo hai kheno joto o jagani leaders, block ni leaders tei oro VC ni leaders bo tongbaio. Chwng ek logi khai borokno chwng lamsogwi nalaikha.